Já, þá byrjum við á kafla 19 og hérna tökum við fyrir rafmótora og rafmótor, hann vél sem að breytir hverju raforku í vélræna orku, það ekki? Eða vélræna orku sem við köllum stundum hreyfiorku, það ekki? Og við erum með eitthvað rafmagnsnet, annarkvæmt skipsnet eða landnet og við skilum vélrænni orku í gegnum ás til hérna ýmsu vinnutækja, færibanda. Við erum að nota til dæmis færiband inni, við erum með verkefni þar sem við snúum færibandi í sitt hvora áttina og svo framvegis og það er alls konar dreifbúnaður sem við erum með. Þið erum með dælur, þið erum að læra dælur í vélarsalnum eða ekki og við notum svona 3 fasa mótora mikið við þær. Stundur við erum með hraðastýrða mótora við það og við förum í hraðastýringar seinna fyrir ristörnsmótora og en þessir ristörnsmótorar sem við erum að skoða, þetta eru ósamfasa vélar. Hvað þýðir það? Það þýðir að það er ákveðið hverfisegulsvið sem ég ætla að sýna ykkur hvað er. Hvaða hverfisegulsvið er þetta hérna, sem sagt það er það sem að snýst hérna og verður til í vindingunum sem eru í húsinu á mótornum. Þetta er kallað hverfisegulsvið. Hverfi, af hverju hverfi? Jú, það er vegna bara það snýst. Nafnið kemur af því að það fer í hringi og þess vegna er það kallað hverfi og svo segulsvið, af því að þetta er segulsvið. Og við sjáum hérna er ákveðin segulmiðja sem við skoðum betur hvernig myndast með því að teikna inn á blað mismunandi stöður á straumunum, á 3 fasa spennunni, þannig hvernig hún kemur inn á þetta sátur. Þá sjáum við það hvernig að það færist til segulmiðjan í mótornum. Stanslaust að snúast eða? Já. Í 4 póla mótor eða 2 pólpara þá snýst þetta við 50 riðatíðinni á 1500 snúningum á mínútu. Alveg stanslaust. En svo fer það bara eftir álaginu á mótornum hversu hratt snúðurinn snýst. Eftir því sem að meira álag náttúrulega þá lækkar snúðinshraðinn, eins og við þekkið. Eðlilega kemur það fram náttúrulega. Við sjáum það líka betur í æfingu 19C þegar við tökum það og við erum með náttúrulega svona mótora. Ég á nú kannski líka mynd betur af svona mótor hérna inn í þessu hér, hérna inn í þessu og þá erum við með, þetta er mynd af sátreinu sjálfu. Svona koma vindingarnir, svona sjáum við hvernig vindingarnir eru og hér erum við síðan með skorinn 3 fasa mótor og við sjáum að snúðurinn hann er hérna skamhleyptur til endana og út frá því dregur hann nafnið sitt, sem þetta skamhlaups-mótor. Svo er búið að saga hérna í sundur eirvindingana í honum og en í þeim myndast þá þetta hverfisegulsvið sem að snúðurinn reynir að elta og það er bara þannig að af því að þetta segulsvið fer framhjá leiðurum sem eru í snúðunum, sem við skoðum þetta seinna, að þá myndast segulsvið og straumur í snúðunum. Þetta að hverfisegulsvið sem að sátrið myndar, það sparar upp straum í leiðurunum í snúðunum og sá straumur myndar segulsvið snúðsins og það segulsvið eltir
hverfirsegulsvið. Og eftir því sem álagið eykst á mótorinn þá verður þessi straumur sterkari sem að myndast í snúðunum og við það verður náttúrulega sterkara segulsvið. En þeim mun erfiðara er fyrir snúðin að halda uppi hraðanum. Þannig að þetta þýðir það að við fáum meiri mun á snúðinshraða snúðsins miðað við snúðinshraða hverfissegulsviðsins. Og ef að þetta segulsvið myndast ekki, til dæmis ef við myndum vera með annan mótor tengdan við og láta mótorinn snúa á sama snúningshraða og hverfissegulsviðið, þá er ekkert afl á mótornum. Þannig að þessi mótor verður að snúast hægar til þess að hann geti skilað frá sér afli. Það er svolítið skrítið. En við skiljum það eftir að við erum búin að átta okkur betur á því að til þess að myndist straumur í leiðurunum þá verður snúðurinn að snúast hægar. Það er málið. Vegna þess að segulsvið verður að fara fram hjá leiðarana. Það verður að skera leiðarana til þess að það myndist straumur og snúningsvægi og svo framvegis. Þannig að við skulum skoða þetta áfram og byggingin er líka svolítið sérstök því að járninu er skipt upp í þynnur og þær eru úr deigujárni sem er til 0,5 mm að þykkt og þetta er til þess að draga úr segul eða hvirfilstöpum sem sagt í mótornum, að þess vegna eru þessar þynnur hafðar og það er líka með lakkhúð til þess að myndist ekki straumur á milli þeirra og þessi hvirfilstraumar þeir myndu hita járnið ef að þeir ná að verða sterkir og það myndi bara valda því að við fengjum varmatap, þá myndi bara raforka breytist í varma en þetta er minnkað með því að byggja bæði snúðin og sátur járnið úr þynnum og ég held að við eigum svoleiðis þynnur sem við getum skoðað og eins snúð sem hægt að skoða hvernig að byggður eru upp með svona þynnum og svo er náttúrulega sáturspólurnar, þetta eru vafningar með lakk einangrun eirvír og þannig að þær eru þessar spólur þær eru settar ofan í svokallaðar nótir og síðan er þeim haldið föstum þar með því að setja sérstakt einangrunarefni til að halda þeim á sínum stað og síðan höfum við í bókinni lista yfir samsetningu mótorsins og þið getið skoðað það. Ég held ég fari nú ekkert sérstaklega ofan í þetta, förum frekar að nota tíman í annað heldur en það er spurningar líka á eftir úr þessu og við förum svo seinna betur í virknina á þessu en skoðum fyrst byggingu snúðsins. Þannig er að það eru svona sverir leiðarar á milli og þeir eru tengdir saman í báða endana þannig að
þeim skamhleypt hérna beggja megin og síðan járnið, snúðjárnið, það byggt upp af mörgum þinnum sem raðað upp og þessar grindur eru svona með mismunandi hætti og við sjáum það líka þá seinna. Það ýmis útbúnaður á þeim. Það sem sagt liggja svona á ská líka til þess að ná jafnara snúningsvægi, sérstaklega í ræsingu og síðan sem sagt þetta mismunandi aðferðir við það hvernig þetta lítur út. Hérna langur stafur, einföld grind og hérna tvöföld grind. En þetta rauninni líka út af öðru varðandi ræsingu á mótornum. Já. Þannig að þetta ekki orðið algengt að byggja mótorinn á einhvern sérstakann hátt svona, heldur þá þeir í rauninni orðnir bara staðlaðir og síðan við náttúrulega með bara hraðastýringar og mjúkræsa til þess að koma þeim í gang. Svo að aðeins það hvernig að við fáum til dæmis segulpóla inn í mótorinn. Á hverju augnabliki einhvers staðar í hverju segulsviðinu staðsettir pólar og eins og erum við með 4 póla, norður, söður, norður, söður og þetta snýst fram hjá snúðleiðarunum í snúðunum og spanar upp straum. Síðan líka verið að sýna hvernig að segulkraftlínur fara í gegnum svona eins og svona lokaða straumlykkju og það verið að átta sig á því hvernig að við framleiðum þá straum og hvernig við fáum breytilegt segulsvið náttúrulega og breytilegan straum í snúðleiðarana. Þannig að við skoðum það þá betur hvernig þetta virkar allt saman. Við segjum að hverfisegulsviðið snýst í þessa átt og þá reynir til dæmis suðurpóll að elta koma og ná í norðurpólinn á hverfisegulsviðinu, þannig að snúðurinn hann reynir að ná hverfisegulsviðinu í snúðursaga en hann nær því aldrei því að hann þarf eitthvað ákveðið afl þess að snúast. Til dæmis hefur verið að mæla snúðursagan við tómgang eða ekkert álag, þá erum við með 4 póla mótor og þá hverfisegulsvið að snúast sem sagt 1500 snúninga en við fáum svona 1497 snúninga, þannig að skrikkunin þá 3 snúningar á mínútu. Og aðeins bara varandi svona formúlur eins og með fyrst hlutfallsleg skrikkun eða hlutfallslegur mismunur á hraða snúðs og sviðs, það sem sagt kallast skrikkun og það lítið s sem við táknum það er samfastasnúðinshraði mínus snúðinshraði snúðsins deilt með samfastasnúðinshraðanum. Þannig að þá þetta skilgreint þannig að þegar snúðurinn kyrrstæður eða þegar snúðinshraðinn 0 að þá skrikunin sem sagt 1. En ef að snúðurinn næði sama hraða á hverfisegulsviðið
sem að náttúrulega gerist aldrei, ekki nefnum að það fari með einhvern hraðastýran mótor eða borvél eða eitthvað og myndi reyna að snúa mótornum upp í sama hraða á hverju segulsviði. Þá gæti maður gert það ef að n snúningshraði snúðsins væri nákvæmlega jafn og samfasa snúningshraðin sem myndast í sátrinu. Þá væri skrikunin 0, en mótorinn sjálfur hann nær því aldrei. Það er ekki hægt. En þannig að skrikunin er venjulega, eða þessi hlutfallslega skrikun, hún er venjulega á bilinu 0,01 fyrir stóra mótora til 0,1 fyrir litla mótora. Og þannig að við skulum skoða hvernig við reiknum út eins og þið þekkja þessa formúlu hérna, fyrir samfasa snúningshraða, það er tíðnin 50 sinnum 60 vegna þess að við erum með 50 sveiflur á sekundu en snúningshraðan á mínútu og við deilum með 2 pólpörum og þá fáum við sem sagt 1500 snúninga á mínútu og skrikunin fyrir mótor sem að myndi snúast á 1470 snúninga á mínútu við kannski fulla lestun, þá getum við reikna hlutfallslega skrikunu út þannig að við myndum segja samfasa snúningshraðin, já, þetta er 1500 snúninga á mínútu mínus snúningshraði mótorsins við fulla lestun eða fullt álag og svo deilt með samfasa snúningshraðinu aftur, þá fáum við það að þarna er skrikunin sem sagt 0,02 hlutfallslegt. Þannig að svo er hægt að átta sig á tíðni spanaðrar spennu eða spanspennunar í sem sagt það er sérst í kyrrstæðum snúð, þá er tíðni spanspennunar straumsins sama og tíðni spennuna í sátrinu eða netspennunnar. Sko þá væri mótorinn í rauninni myndi virka í rauninni alveg svo spennir með 50 rið í forvaði og 50 rið eftirvaði og þá er snúður með 50 rið í forvaði og líka 50 rið í snúðunum. En sem sagt að hér táknar sem sagt FR, það táknar tíðni snúð spennunar og F táknar tíðni netspennunar. Þannig að við getum reiknað tíðni straumsins og spennunar í snúðunum og þannig að ég veit ekki hvort það er sýnt hérna eitthvað sýnindæmi hérna, jú, ok það er verið að tala mótorinn hérna fyrir framann og við getum þá reiknað út sem sagt tíðnina á spennu í snúðunum og á þessum mótor sem við vorum með þarna áðan sem við reiknum mót sem var með 0,02 sem skrikuninni og þá fengum við að tíðni spennunar er 1 Hz, þetta er ekki mikið, þetta er mjög lág tíðni þannig að því þetta er mikill straumur sem fer snúðin og myndar sterkt segulsvið en mjög lága spennu líka því að þetta eru sverir leiðarar og það eru skamhleyptir til endana. Þannig að snúðspennan hún verður alltaf mjög lág og snúðtíðnin verða aðeins örfá rið sem sagt í mótornum sem er bara í venjulegri notkun og sem sagt vegna þess að hreyfing hverfi segulsviðsins er það tiltölulega hæg framhjá snúðleiðaranum. Þannig að í venjulegri notkun þá vinnur skamhlaups-mótorinn svona líkt og spennir en spennan í snúðnum verður svo sama og spannast við kyrrstöðu við sinnum skrikunin. Straumurinn getur eins og orðið rosalega mikill vegna þess að snúðleiðarnir þeir eru mjög sverir og hafa lítið viðnám og svo eru þeir skamhleyptir til endana. Það er þannig. Og svo er bara þetta með hvernig að álagið hefur áhrif á þetta
ef það ekkert álag, þá straumurinn, hann hérna mjög langt á eftir spennunni og það mikið fasvik í ásinni, en hins vegar minnkar fasvikið ef það mikið álag. Ef álagsströymurinn mikið sem sagt, stækkar, raunstraumurinn stækkar, það þýðir það að við erum að taka raunafl út úr rafalanum, út úr mótornum, við erum að fá snúningsvægi og við erum að snúa einhverju, við erum að fá afl, raunafl. Og þannig að við lítið raunafl eins og hérna, það mjög stórt fasvik, en það minnkar fasvikið hérna við aukinn raunaflstraum, aukinn raunstraum sem sagt. Þannig að þetta munurinn við lítið álag og mikið álag. Þannig að hérna seinna þá förum við meira í virkni snúðsins og núna skulum við byrja á því hreinlega að skoða þessi dæmi sem eru aftast í kaflanum, því að í þessari viku þá svona getur að við förum að byrja að svara þessum spurningum og þetta eru dæmi frá 1 til 13. Það reyndar sleppt hérna dæmi 4, 6, já, það sleppt dæmi 4 og 6 allavega þessu. Og svo skoða þetta. Svona